Kelang aphai masi avedetlo ne aphan ta. Kopi apotlo ma. Bang phlikep, phlikep ra pho an ave. Seta ning chepathelo, arnisi ke ne dovekji, kelang aphai bat vekji. Lasi nanglitum ta ning chepathe pen donon, arnisi ke nang channel ta arlu vekji lapen nanglang aphai manghumeset an kelang aphai dokokji. La ning chebinon. Aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning aklong pen kardom chipi aphranglo, kardom. Kadokave aphan de ho kardom. Athe lapu de pinso aphan chot nangnanglo, si arloso na kadokave arloso pinso aphan sami pira pedo, kardom de ho kadokave aphan ta. Lasi pini nanglitum pen nangtum aphan nangkethan ponji alam abang ke lahelo. How to create YouTube channel in mobile phone 2022. Dei, mane kopusonsi mobile along pen nangli YouTube channel kangpupo. Laso aputhaksi pini nangtum aphan nangthan ponpo. Athe ke neli nanglitum theklongji. Athe non ke WhatsApp dolrep, WhatsApp along pute ekdom aling si plengkhup plengkhuplo. Anuttin ta YouTube along kopima ketheklong pute aling ke share lo kelang sitame nangli aling si theklong chotlo. Tame YouTube ke nangli ta kangpu ning hang sitame ingpu thekthedet. Lasi joike pen mini ke sita nangne kangpu joipik an. Lasi kechengsi ke lalo nangliphan nangpaklang ponpo de. La neli hala screen along lang-iknon. Ladak kechengsi nangli mobile along pinepo. Ladak ber-ikpo, ladak berdetlo putangte nangliphan la YouTube pu nangtum theklongji, la YouTube along neli pabung long chenlo. La YouTube pabung long chendet ta nangphi nangli klem pon chuning abang ke. Ya. Nangliphan hala pu angsong athak doji, neli hala nangpaklang-ikdetlo. Hala angsong along nangli ber-ik klengnon. Hala dak angsong along berdetlo pulotangte nangliphan dak cheklangpo add account pu. La add account along abang nangli ber-iknon. La add account ber-edetlo pulotangte nangliphan cho, nangliphan nangcheklangpo, add account jongsi nangli ber-etlo pulotangte nangliphan nangcheklang abang ke. Do, checking information pu chingki, checking info apotsi do chot he, ta information dak. Laso po charting charting pu malomsi veji lata, a second 10, 20 second la tang-etlo pulotangte hedi. Nangliphan nangcheklangpo. Do, lasonlo. Nangliphan nangcheklang abang ke, athak abang ke email or phone. Labang ke hala kedotang atum aphan he, lapen ladak aber theklongji, labang ke forgot email dolo, laso pen aphi abang ke create account, la create account along abangsi nangli click ber-ik klengnon de, bernon de, ladak ber-ik klengnon, dak berdetlo pulotangte nangliphan jo. Nangmethang aphan ma, mate kopilo puji ho, nangmethang aphan ma, mate to manage my business, di nangli business aphan ma. Laso aphan dang dolo. Jongsi nangmethang aphan te nangmethang along click ber klengnon dak de. Nangli jongsi la ber-etlo pulotangte nangliphan lason nangcheklangpo. Kechengsi abang nangli first name, ladak lason do, lapen surname la do, la option dolo. Ladak first name along abang le nangli kopima kebiji, nangli men pen ma, ma kopine ma, jongsi nangli men jongsi lapuson nangli men chetok-iknon, nangli men chetok-etlo tanglo kedi, tang-etlo pulotangte ako next step abang ke lalo, nangli tang-etlo kedi, nangli tang-etlo pulotangte nangliphan ladak nangcheklangpo. La nangcheklang abang ke lalo, kechengsi abang ke nangli basic information pu ladak dei. Enter your birth and gender. Mane nangli mahang kethek lapen nangli pinso ma arloso lo, laso abang nangkarjusi do, lasi ladak kechengsi abang nangli la date of birth chibinon, chibi-etlo pulotangte nangli aber vangthunon gender. Gender along abang nangli pinso te male tanglo, arloso te female. Laji, ladak ber-ik klengnon, joi-olo lake. Ladak nangketiklo pute dak option dopo, option along nangli ber-ik klengnon, choklo. So pen aphi lo pute nangliphan lo choice, dak lasonsi nangcheklang thi ke, choice your Gmail address. Di, dak pick Gmail address or create your own. Nangli jongsi ladak abang nangkepi ateng de, jongsi nangli la 825654088, @gmail.com. Jongsi la ta choklo neke, ne men do-ai tanglo pulo tangte ladak le very klengnon. Jongsi lake chokche bate dak nangli men dopo, nangli men don dak neli men si dolo, Amir Bey 916@gmail.com. Dak nangli men jongsi Sarthe te Sarthe ba pini pina lason do he, ba Klimson sitame son dopo si. Ladak abang ke nangli men si cheklang. Sela lasi nang bate nangli dak very klengnon. Jongsi la ta hi kali neli methang prekjak si biji patang de dak yo. Create your own Gmail address jo ladak. Nangli methang jongjong pen nami ber-iknon dak. Dak jongsi nangli ber-etlo pulo tangte hedi, ako puthot damthulonang. Ladak jo. Password. Nangli password kopisi kebiji. Athe joike pen aphan nangli kopima kebiji ladak bi-iknon, ladak bilo patak te dak next patak te la kechok-iklo. Lapen nangli account abang ke chokvetlo lake. Laso account abang ke chok-etlo. Lalo jo. Lasi joipiklo ke di. Lasi nanglitum sitame pader de pin pen ingpu-iknon. Lapen ingpura nangli YouTube ingpulo amatsi neli ke kopilo pu ho, ne ta bang bang ason ra ekdom chipin kam dun-oji, cheparong dunji laphan kali. Seta YouTube sitame isi abang ke lalo nangli memory aphan, nangli keklem kedam ason mumu ta chelang longverji aphan chetham melo. Lasi jongsi nang la iko vela YouTube along thap tholo pute mo kaprek nangli phone le heno dak nami hadak chetheklongpo YouTube ke, YouTube along abang ke lalo. Lasi laso aphan lasi joike pen alamthe abang ke lalo. Seta non dothulang neli nangkethan nangji dolang, lake mo kaprek alam arjong si nangpo ladak. Kosonsi nangli hala YouTube along photo kachethapji ma, la YouTube along mane lason pini pina logo jogo chibidun son dodo mati di. Hala abang ke ne kaprek alam arjong along si nangthanpo joike pen hala ta na chokji. Lasi malom sevet pulo ke di chatpik. Lake mini kisian achok la YouTube kangpu chot ke. Lasi nangtum chinipo ke di. Chinipo pute melo, lasi nangtum sitame ingpunon, ingpura nanglitum memory aphan nanglitum momo akenang dokok tahai pulo tangte lahai ahormu upload-iknon, alam arjan upload-iknon, mo aphi ta chetheklongpo ke lalo. Lasi pini nanglitum pen la alan alam chetha, kachingki along, kachethan along, nangtum aphan nangkethan along apot ning arongpiklo, lasi ne puthot alam arjan kevangthu thekji aphan nephan hirjume nangtum pen kenangsot. Lasi la, nonsi nanglitum jongsi kevang chenglang pulo tangte neli alam arjan abang nang subscribe pivek tha, channel abang subscribe tha lapen share tha, un-an pachethang tha. Lalo. Chorolo, kadokave aphanta. Kardom dia.